I bel i biak i Topa Pasian in ah hun pha thupha hong piak manin ah ama tungah lungdamna ko masa hang. Ama mainuai-ah biakpiakna i lui laitakin ama a nungta kammal lungngaih hun i kihopsawn hun a dingin ah i teel Lai Siangtho mun hong sim hi pah ning. Johan laikhak thumna hi a, Johan laikhak thumna pen i theihsa mah bangin ah, a lian, khawk lian khat bek om ahih manin ah, a tang om khempeuh khawk khatna sung tang khat hi pah ahih manin ah, i at ciangin zong namtuam suah pianin ah, Johan thumna tang nihna cih ding hi pah mah hi. Tuni-in ah i simna le i zakna ah a nuam zaw deuh dingin ah, tang khatna pan hong sim nuam ing. Johan laikhak thumna tang khatna panin ah tang nihna ciang a sim hi ni. A khangham bel keimah Johan in lungsim takpi tawh ka hong it ka lawm Gaius tungah lai ka hong khak hi. Ka lawm it Gaius aw, nang na cidamin na vai khempeuh zong mapai ding hi ci-in ka lamen hi. Kha thu tawh kisai lamsangah zong bangmah lungkhamna om lo ding hi ci-in ka thei hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin ah kammal a nei Topa Pasian in ah eite khat ciat adingin ah thupha kilambehna hong hisak ta hen. I pawlkem siapa, Sia Pau Pu thugen khat ka za ngei a, i Kawlgamah, Myanmar gamah, Buddhist gam ahihna tawh kizui-in ah i sanggam Kawlte in ah thupha kipai uh tak ciangin ah, pumpi lungsim cidamin nuamsa ta un ci. ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ I siapa in ah a thupi pen khat kisam lai hi vaw aw, kha maw, kha kisam lai, ကိုယ်စိတ်ဝိညာဉ် a cih ding uh hi ven ci-in ah, i Kawlgamah kha, i gam paizia tungtawnin ah, ကိုယ်စိတ် ciang bek tungin ah, pumpi lungsim bek tungin ah, pumpi lungsim kha ci-in ah a thupi pen khat kici kha lo ci-in ah a gen khat za ngei ing. Hih mah hi ei Khristiante i Lai Siangtho siksana i up, a khangkhangin ah hong kihilh sawn i luahsuk upna in ah, mihing cih pen i muh tak ciangin ah hih pumpi khat ahi hangin ah, Pasian hong bawlna ah thum, nam thum kigawm hi-in ah, pumpi, lungsim, kha ci-in ah a umte, a pomte hi hang. Tua zah khat mah in ah mihing khat sungah pumpi zong om in ah, lungsim zong om in, kha zong om ahih manin ah, pumpi le lungsim bek thupi sak in ah kha i nusiat khak leh langsam ding a, lam khat in ci kik bilbel lehang, pumpi, lungsim, kha nam thum lakah khat peuhpeuh i nusiat khak leh tua pen i nuntakna a langsam ding ahihna zong kimu thei zel a, i vekpi in zong za ngei thei ni in ah, mi khat a ci nuam mel lo, sum tampi bei-a kibawl, dam thei lo, a lungnop theihtheih nadinga sum tampi mah zangin ah khualzin gamvakna le a nopci theitheite zang, dam thei mahmah lo, ahi zongin ah thu ngenngen in ah a kitheikhiat thu pen mawh maisak ding a kisam na hi. A manmawhna maisak tak ciangin ah a pumpi dam hi ci. A langkhat leuleu ah mi khat a lungnuam thei mahmah lo, a lungzing, a lungham kei, nasepnate a lem thei mahmah lo, na thu ngenngen pha thei mahmah lo, i cia bang hi mawk dinga le ci-in ah khat tawh kiho leh khat in, tu sung na sung a pai hia ci. E, pai kei ve, ni bangzah bang pha hia ci, ni thum ni li bang pha ngei linteh ci. Sungtholza na ne ve ci. Sungtholza nek leh a pai ding teng pai in ah a lungnuam pah lian ci zel maw. In ah i gen nop in ah pulpit tawh kilawm kei phial zongin, pumpi, lungsim, kha nam thum kigawm ahih manin ah khat kisam leh i nuntakna pen a langsam cing thei lo hi cih tua a gen nuam hi hang. Tua manin ah pumpi, lungsim, kha. Tukum in ah i pawlpi siate makaite in ah i thubulphuh dingin ah a lungdam nuntakna ci-in ah thubulphung neih takteh kei tumtakin ah ka lungdam mahmah. A lungdamna cih tawh kisai in ah i siate in ah i makaite in hong gennate kicing khin in ah tu-in ah March kha hi ta in ah, tuate ngai kik in ah lungngai ngai lehang eite a gin ah a kicing khop hi ta hi cih tua gen nuam hang. In lungdam, a lungdam nuntak nang cih manin ah tua thu tampi tak i gen beh nawn kei ding a, siate gen kicing in ah, kei lungdam bel, lungdam cih ciangin ah lung, a kammal mahmah zong lung kihel ahih manin ah lungsim lam tawh kisai hi mawk ahih manin ah, i Kawlgam ah ahi zong thu um lote kiangah kha kinusia khan ah pumpi le lungsim a kipaksak laitak, ei biakna sung lamah khat veivei kha lam, thupi pen ahi zah khat in ah kha thu lam a kitampai mahmah laitakin ah, a kikal ah pumpi le kha kikal ah lungsim oh khat veivei a kal lakah kithusim lo kha zel ai tam, kikoihdak kha zel ai tam cih ka lunghimawhna om ahih manin ah, tukum pawlpi in ah a lungdam nuntakna ci-in lungsim lam hong gen tak, hong bulphuh tak ciangin ah tua lungdam in ah tuni in ah hih Lai Siangtho mun sim in ah tha la khawm ding ci-in ah a kiging hi hang. Cihnopna in ah a lungdam, lungdam i cih pen in ah lungsim cidam hi a ci nuam hi ta ve maw? Lungdam cih pen lungsim cidam nopsakna tawh kizom pah, kipaikan pah a, i lungsim cidam le i lungsim nuamsa le a kilungdam hi a, a lungdamte pen a lungsim a cidamte, a nuamsate hi cih zong a gen nuam hi hang. Tua man tuni in ah lungsim thu tawm i gen deuh ding a, tua bang gen tak ciangin ah pumpi le kha thu a nawlkhin hi loin a kigen tawm zaw deuh pen tuni in ah a tam gen zaw deuh ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. I gensa mah bangin ah, PowerPoint hong zang mai ning ei, na en tek un la, pumpi lungsim kha i neihna lakah, pumpi lamsang ci ni. A kimu thei hi lel ahih manin ah tua pen i vekpi in ah i theihsa hi takah i pumpi ngiat om mawk ahih manin ah mihingte a kuamah ciat in ah i telbaih penpen hi. Kawlte in ah khanda, kukhanda ci-in ah, i Greek Lai Siangtho bangah soma ci-in ah, hih pumpi pen theihbaih mahmah lel, Kawlte in ah ayong nga pa ci-in ah phawk theihna nam nga bang omsak in ah, five senses ci maw. In phawk theihna om in ah i mit tawh mu, i bil tawh khua za, i nak tawh a gimnam za in ah, i lei tawh a limna thei in ah, i pumtung tawh kilawnkhakna phawk kha theih manin ah i pumpi pen i gengen kei zongin ah i theihpi pen hong suak pah hi. A langkhat ah kha, kha pen, Manglai in ci leng spirit mah tawh, Kawlte in ah wingin ci-in ah, a Greek Lai Siangtho sungah pneuma ci-in ah, hih kha ahih leh Pasian tawh a kipaikan deuh, a kisai deuh hi in ah, muh theih loh hi mawk, muh theih loh, lungsim dong kimu thei lo hi sa mangin ah kha pen muh theih loh hi deuh in ah, tua khit tak ciangin ah i pumpi gentehna in ah khualum i sak leh khuavotna i pai, ahih kei leh heh suahhuai mahmah khat pen heh loh nadinga i ki-ip, i kidam cih dan a, i pumpi i lungsim i kizawh dan nam ah i kha pen ei uk theih nam taktak hi lo in ah Pasian tawh kizom deuh hi cih zong tua gen nuam hi hang. Tua dan pumpi le kha vai hi. Tuni in ah i gen nop pen lungsim vai ahih manin ah, lungsim cidam nuamsa cih a gen nuam i hih manin ah, hih lungsim thupi ahihna bel leitung pilna tuamtuam panin zong kigen tampi tak om a, en zong tuni in ah i lungsim pen thupi mahmah hi ci-in ah a gen nuam i hih kawm banah Lai Siangtho in ah hih lungsim cih pen hong bangci gen hiam? Lai Siangtho in ah lungsim cih kammal bangci zat hiam cih a gen nuam i hih manin ah, tua zat dante i et zelzel tak ciangin ah tampi tak om a, ahi zongin ah hih hun zat khat sungah a nensi dongin a kigen man lo ding ahih manin ah hih takah tomno khat la pak lehang. Khatna ah lungsim ci-in ah i Tedim Lai Siangtho sungah a ki-at pen a tamzaw ah, heart mah tawh hih i lungtang, i lungtang ci-in ah na ki-at lai zang ahi ve. In Greek lai ah cardia ci-in ah, zato lamte bangin ah lungtang lamsangte maw, cardia, cardiology ci-in. I zatsan in ah seih, lungsim pen seih ci leng, tua khit tak ciangah aman na lo na zang phei lai e. Seih na lo na ci kingkiang se ve maw. Seih kia zatna zong om napi in ah seih na lo. Bang hiam cih leh amah a Lai Siangtho bulpite ah hih i lungtang ngiat na zang mawk ahih manin ah seih na lo ci-in ah na zang a. A gen nop in ah bel i sungtawng mah tawh, i lungsim sungtawng, sin lai kul thuk ci se ne, a la kam in mah tawh, i sung pan a i cih taktak thu tua a gen nuam hi. Mate Lai Siangtho lian 5 neu 8 sungah lungsim takpi tawh, cardia maw, lungtang, lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. I lungsim a thupit zia a gen nuam hi hang. Pasian i muhkhak nading pen i lungsim in a khensat hi. Mate a lian 6 a neu 21na ah, bang hang hiam cih leh na sum omna uh ah na lungsim, cardia, na lungtang uh om tawntung ding hi ci. Tua banah Philippi a lian 4 a neu 7, tu tungin ah a lungdam nuntakna ci-in ah i thubulphuh Lai Siangtho munte ah zawh kihel in ah, bangci hiam cih leh bangmah thu ah lungmang loin na khempeuh ah hehpihna phatin na ngetnopnate uh Pasian kiangah na ko un. Tua bang na hih uh leh kuamah in a telzawh loh Pasian nopna in Khazih Jesu sungah note lungsim, cardia uh le na ngaihsutnate uh hong kem ding hi ci. Tua pen Tedim Lai Siangtho 77 kuma pen a maw, lungsim cih kammal kihel ahih manin ah tua gen nuam hi hang. In i lungdamna pen Topa kiangah i vai khempeuh i ap theihna in ah i lungsim, i lungtang Topa in ah hong kep nading na hi. Peter zu masa a lian 3 a neu 15na ah Khristian nuntakna i kigin zia ding hong genna ah, na lungsim, cardia sung uh ah Khrih zahtak bawl unla, amah Topa in nei un. Note lametna thu a hong dong om khak leh hoihtakin a gen thei dingin kiging tawntung unla, ahi zongin lungnemna le zahtakna lim tawh gen un ci. Tua banga i hih theih nadingin ah i lungsim, cardia, lungtang sungah Khrih zahtak bawl den ding ci a gen nuam hi. Tua banah bang om lai hiam cih leh Roma a lian 10 a neu 9na ah bang na gen hiam cih leh a thupi mahmah pianthakna Lai Siangtho mun ci mai ni. Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah genin, Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim, cardia sung uh ah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi. A thupi mahmah tawntung nuntakna, kha nuntakna a thupi pen hi in ah, ahi zongin ah i kha in ci bilbel dih a, a cih theih om lo in ah, tua i kha tawntung nuntakna a lut nadingin ah a lampi a zong ding, a sang ding pen i lungsim na hi gige hi. Thupi mahmah a gen nuam hi hang. A neu 10na bang na gen suak lai hiam cih leh, bang hang hiam cih leh i lungsim, cardia ah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kam in i genna hangin hotkhiatna a kingah ahi hi ci. Lai Siangtho mun tampi tak om lai in ah tua i zangdawhkhiat pen in ah lungtang, i Tedim Lai Siangtho sungah lungsim a cihna pawlkhatte pen a bulpi ah lungtang cihna na zang cih tua i gen nopna hi. A nihna pai lehang, lungsim kizang veve pen a dang khat ah bang nam lai hiam cih leh mind, i theih zawk deuh ci ni, mind, lungsim, Mangkangten mind ci in ah, a mind veve pen pilna lam, theihna lam, intellect hi in ah, Greek lai ah ci leng nous, ahih kei leh dianoia, maw taw. Tua hi in ah, Kawl lai in ci leng seih mang kihel zel in ah, ahi hang tua banah ngian, maw taw. Ei pawn bel ngian bel hoih pha lo lam, a ngian kawi peuh ci thei mawk hang in ah, Satan in a ngian tawh khempeuh ci mawk, ngian i zat ciang a sia suaksak mawk in ah maw. In tua pen, tua zong thu khat ci ni in ah, ngian bel ama pianpia bel a sia i sam lo maw. Hih i khuak theihna a gen nuam hi in ah. Tua ahih manin ah i Tedim Lai Siangtho sungah lungsim a cih veve na ah pawlkhat pen hih i thu theihna, i khuak theihna a gen nuam, khinkhai theihna a gen nuam hi in ah. Luka a lian 24, a neu 44 le 45, a taktak 45 a gen nuam hi in, ahi zongin ah a tua bek sim lehang, a nung ama telhak ding nuam tuan lo ding te ci in ah 44 panin ah sim lehang. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, tu-a thupiang khempeuh pen note tawh kong omkhawm lai-a ka gengen thute mah ahi hi. Moses thukham laibu sung, kamsangte laibu sung le Late sungah, hih teng daudau pen Thuciam Lui a genna hi. Moses thukham laibu tawh, kamsang tawh, Late tawh cih pen tanglai-a Topa Jesu te hun lai-a Thuciam Lui a gen uh putakte tua dan a gen uh hi. Sungah a kigelh thu khempeuh a tung ding ahi hi, a ci hi. Tua ciangin Lai Siangtho sung thu a theih nadingun a lungsim, nous, cardia hi nawn lo maw, lungtang hi nawn lo, a lungsim, theihna lungsim maw, pilna lungsim, nous uh honsak a ci. A tang 46na bel saupi ahih manin ah, Tuate gen nawn kei ni in ah, i deih bulnapi, i deih bulna bulpi in ah lungsim veve ah tua mun ah theihna, pilna, ngaihsut theihna a gen nuam hi ci a gen nuam hi hang. Roma lian 11 a neu 34na ah, kua in Topa lungsim, nous, thei dinga, kua in ngaihsutna va pia thei ding ahi hiam? Roma lian 12 a neu 2na ah, leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim, nous, uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Ei Zoluan bangin gen dih leng bel na lungtang uh kipuah un ci nop. Huai napi in ah hih mun ah lungtang den ah nambat khatna pen na zang lo in ah, i lungsim khuatheihna, khuaphawkna, khinkhai theihna na zang in ah, kikhel in ah Pasian kipuahphasak un ci-in. Kikhel le kikhel loh ding pen ei khensat ding dan hi leh kilawm hi. I khuak theihna, i khuak pilna. Tua manin ah thupi ahihna gen nuam hi hang. Peter masa a lian 1 a neu 13na ah, tua ahih manin na lungsim, dianoia, uh ki-ukin a kigingsa in om unla, Jesu Khrih hong kilat ni ciangin na ngah ding uh hehpihna thupha ngaihsunin nei un. Mei a siatsiat laitak, van man a khan laitakin ah, i zingvai ding, i mailam hun ding bangmah kigen theih loh laitak mah in ah, eite i kiginzia dingah i lungsim hi, i thutheihna, i khinkhai theihna pen Khrih ki-uksak in ah a kigingsa om den ding. Tua hileh Topa Jesu hong kilat ni tak ciangin ah en hehpihna thupha a kicing a ngah ding cih, tua lungngaingai ding ci-in ah hong genna hi. A thumna khat gen lai ni. Nung nipi ni-in zong siapipa in ah aitakah pulpit panin ah biakpiakna a nung nipi sawn in ah a hong nei thei in ah, tua in ah a siksan thu hi in ah, tua ni Lai Siangtho thusinna zong tua mah a kisiksan Philippi a lian 2 a neu 5na sungah kenosis mah tawh. In tua hi in ah Tedim Lai Siangtho sungah lungsim i cih pen a thumna ah mind mai napi in ah, den a intellect, pilna khinkhaina lam hi lo in ah, tua tak ciangin ah attitude, lungsim puakzia lam, i lungsim tawphah ci dih a maw, i lungput, i lungpuakzia hi in ah, phroneo ci in ah, zatsan Topa in ah seih tabo hong cihsak leuleu ahi ve. Lungsim veve pen, in den a masa pen seih na lo hi in ah, tun tua pen seih tabo mah tawh. Hi in ah lungsim puakzia. Philippi a lian 2 a neu 5na ah, note in Jesu Khrih lungsim puakzia, phroneo, na nei un ci. Dahna, kahna, nuamna, hehna, lungtomna cihte kipan thuhoih ngaihsutna, thusia lam bek ngaihsutna ahi zong a, i lungsim puakzia pen in ah Topa Jesu sun ding ci a gen nuam hi. Lungsim veve ah a kitel zaw deuh ding a genna hi. A lina, a nunung, a lina, a nunung ka cih teh i hun man nading a gen hi lo kai maw, na lamen khial kha kei fu. I kigen kholh kei leh. In lungsim i cih mah tawh, i Tedim Lai Siangtho sungah lungsim cih kammal pen i Lai Siangtho bulte ah a tuamtuam in ah a na kizang ahihna i gen nopna, i gen nop bulpi in lungsim thupi lua gen nuam hi hang. A lina mah tawh, a lina bang hiam cih leh, Manglai ah soul ci in ah na letkhia in ah, psyche zong a ci zong om in ah, a Greek te pau zong za ruapruap ngei tuan sam khang in ah, i zak ngei dan pong mah tawh i theih dan ci leng psyche ci. In hih zong a nam tuam mahmah, a thuthuk semsem ci ni. In zatsan Topa in ah hih ngawngaw tak ciangin ah, seih uih ngin a ci hun tam ahi ve. Seih na lo zong a cih hun om zong om zel napi in ah, a kilang ding a deih hun deuh teh seih uih ngin. Uih ngin kia la hi lo, seih kia la hi lo, seih uih ngin. Den a nambat khatna pen heart hi in ah, lungtang hi in ah, seih kia la hi lo, na lo kia la hi lo, seih na lo ci a gawm dan a, tua zong pen seih uih ngin ci in ah na gawm sese. Mate a lian 11, a neu 29. Keimah hakkolna kisuan unla, kei kiangah kisin ta un. 77 kum a pen hi kong sim. Bang hang hiam na cih uh leh, keimah in lungsim khadia niam mi ka hi hi. Note in lungsim psyche noptuamna zong na ngah ding uh hi. Lungsim tuaktuak hi maw? Lungsim tuaktuak hi in ah Topa Jesu lungsim, a lungtang a khadia pen niam, kiniamkhiat ahih manin ah, eite in ah ama kiang kinga lehang, ama zia kisin lehang, eite i psyche, i lungsim tawng ci ding maw? I sunglam mi, Tedim Lai Siangtho in ah nuntakna zong ci in ah khat veivei letkhia in ah, kha ci in ah zong a letkhiat hun om maw? I i sunglam mi pen in ah tawldamna ngah ding hi ci. Johan a lian 12 a neu 25na ah, tua ahih manin hih leitung nuntakna sukhi a itte in a nuntakna taktak, tawntung nuntakna tanlawh dinga, hih leitung nuntakna sukhi a it lote in nuntakna taktak, tawntung nuntakna nei tawntung ding hi ci. Tua ahih manin ah hih Johan Lai Siangtho en lehang, sukhi cih tak ciangin ah lungsim bek hong hi nawn lo in ah nuntakna bup a huam, leitung nuntakna a gen nuam na hi ta. Hebru a lian 4 a neu 12na en lehang, Pasian thu nungta in a gamtang hi a, lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw lai hi. Kha, pneuma, tuni in ah tampi i gen man sawm loh ci ni, kha, pneuma le lungsim, sukhi, guh le tang, guh ngek dongin khenkhia thei hi. Kha le lungsim, pneuma le sukhi nangawn khen thei hi ci, tua i simsim a nungta Pasian kammal in ah tua zah dongin ah a tawng dong a khenkhia thei, a bun lang nih hiam a bang hi ci-in ah gen hi. Mate a lian 22 a neu 37 ah bang na gen to lai hiam cih leh, Marku a lian 12 a neu 30 sim masa ni in ah, na Topa Pasian uh na lungsim, cardia, khempeuh, na nuntakna, sukhi, khempeuh, na pilna, dianoia, khempeuh, le na thahatna, ischus, khempeuh uh tawh na it un. Nam li, nam li in ah, a lina bel tuni in ah i kikup sawm lakah kihel lo ahih manin ah tua i gen kei ding a, i Topa Pasian, Topa Jesu a va sinbawl nuam laitheite, laisiamte, Laisiangtho siamte in ah hih pan bangzah ciang thei dep hiam aw ci-a a va sinbawlna a dot, thukham lakah bang lian pen hiam a va cih gemgam uh leh a pau khialh lian le a man ding maw, suang tawh deng nuam lua. Ahih manin a dot laitak uh ah i Topa dawnna hi. Na Topa Pasian uh na lungsim, cardia, na nuntakna, sukhi, na pilna, dianoia, tua khempeuh tawh na it un ci. I Tedim la, i Tedim kampau dan in ah ci ding hi leng, i Zopau dan ci ding hi leng, hih takah a nam thum, den a khat ta khat tate lungsim a cih veve. Nambat khatna lungsim, cardia, hih bang om lo bang hi zenzen leh, a nihna nuntakna, sukhi cih pen lungsim cih theih ding dan khat hi. Ahih kei leh a masa tegel cardia le sukhi bang om lo hi leh zong, hih takah na pilna cih, dianoia cih pen zong lungsim mah cih theih phial hi. Bang hiam cih leh den a i et nambat khat nihte i et tak ciangin ah cardia hi ta leh, sukhi hi ta leh, dianoia hi ta leh, a vekpi in ah en lungsim i cih ziau na hi hi. In lam khat in en kik leng hih Lai Siangtho munah Topa Jesu in ah Pasian i it zia ding pen i buppi, i vekpi ahih luat zia a gen nuam, lungsim nangawn nam nih nam thum a khen a, a na gen tangtang hi in ah, a tua bel, tua pen koi zaw tam ci-a buai luat dih lo in ah, i vekpi a, i buppi a, i lungsim khempeuh tawh i it ding ahihna a kilangsak hi. I gen nopih in ah, tuni a en hi tak pan i genna in bel lungsim thupi lua ahihna a gen nuam hi hang. Lungdam nadingah i lungsim thupi mahmah cih a gen nuam hi hang. A kivalak mah hi in ah, Marku sungah zong om in ah tua i sim nawn kei ding. Ta Mate a lian 10, a neu 28 ah bang na ci hiam cih leh, pumpi a thah khit ciangin, kha, ci maw kei tak a maw, kha, sukhi, a that thei lote na kihta kei un. Hell khuk sungah pumpi le kha, sukhi, a nih na susia thei pa na kihta zaw un ci. Tua manin i gen nopih in ah sukhi, lungsim, Lai Siangtho bulah lungsim tawh kisai in ah, Lai Siangtho bulah kammal zatte nam li bang i etna hih a lina sukhi tak ciangin ah hong thuthuk peuhmah in ah, a masa lamah ci leng i sunglam mi, i sungtawng mi, inner being cih dan hi in ah, a zomah i nuntakna, i leitung nuntakna hong hi in ah, tuate hong thuklut semsem in ah i kha, Pasian tawh kizom i kha nangawn ah a kizangto na hi in ah, thupi lua a gen nuam hi hang e. In ah soul le spirit bang pen hong nai mahmah ta ahihna tua a gen nuam hi hang. In tua ahih manin ah tuni in ah hih bialbawl tawh i gen tak ciangin ah lungap nadinga gen i khang a maw, i khang in ah sang TCC peuh a sa zong hi sam lo hi ve maw. Pawlpi mite thala dinga hong pai lam thei lua, Ahih manin ah hih bawlbawl teng bel hoihsak phot ta ni in ah, khamgawp ta lel ni in ah. I gen nop in bang hiam cih leh i Lai Siangtho sungah lungsim i cih ziau hangin ah i ngaihsut zawhzah sangin ah na thuthuk zaw tham a, a tawm penpen in ah nampi thum maw, tawh bulpi thum bangin ah a na kizang tua gen nuam hi hang. Khat in ah lungtang cihna mun ahi in ah, a tawng i cih takpi namte maw, na cih takpi hiam, kong um ngam diam ci a nungak tangvalte a kisit tangtang namte suak ve maw. Ka cih takpi, kong gen takpi ci a i taktak thu i gen nop ciangah a zat uh khat hi in ah, a nihna tak ciangin ah mind hi in ah, tua pen a hiang nih, a ke nih in ah kikhen thei ci ni. Khat bel hih i khuak ngaihsut theihna lam, pilna lam, khinkhai theihna lam hi in ah, a khat leuleu tak ciangin ah i lungsim puakzia, i dah nam, i heh nam, i lungham nam, i lungduai nam, tua namte a gen nuam hi leh kilawm ci ni. Tua in ah a thum, a pi thumna pen soul hi in ah, hong thuk lut lua peuhmah ta in ah hih pen ahih leh i sunglam mi, i nuntakna laigil maw, a sungtawng hi in ah i kha nangawn a gen nopna na hi ci, tua gen nuam hang. In ah thupi mahmah cih a gen nuam i hih manin ah tuni in ah a kizom in ah, kha hotkhiatna i ngah nading nangawn in ah lungsim hi lo hiam maw tawh. Tua khit tak ciangin ah Khristian nuntakna i picin nading, lam khat ci leng kha cidam nading zong pen lungsim mah na hi mawk e maw. I muh theih loh kha, kha thu a i hat nading pen i lungsim na hi e. In a kha a hat velval in ah lungsim ah lem khol lo ci dan pen a na hi lo pian dan na hi tuak ahi ve. Kha mi i cih leh pen a lungsim pen cidam sinsen ding in ah zong lungdam mai ding e maw. In kha mi cin zahtak khuai peuh hong ci gemgam, hong sal gega den cih zong la hong hi thei sam lo maw tawh. Tua in ah pumpi cidam nading zong tua bel i takah gen nawn kei ni in ah, leitung lai ci ni, mipilte lai at tampi tak om ahih manin ah i pumpi le i lungsim, cia lianpi bang gensak ding le gen ding tam lua, a tawm pen thu liam hi in maw. In i pumpi le i lungsim a kizop zia, in tuate ci ni, thupi mahmah tua a gen nuam hi a. Tua manin ah tuni in ah i Lai Siangtho teelna mun tomno khat en kik le hang. Johan itna thu a lim gen deuh ci-in a kiciamteh hi in ah, sawltakpite lakah. Tua hangin ah a Lai Siangtho siksan lian ding bel om kei na sam ven, pawlkhatte na gen takteh sawltakpite lakah a vekpi uh a thupi kim in ah hotkhiatna thu gen in ah Pasian na citak taka sem veve lak uh ah Johan pen itna thu bek gen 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 ahih cianga teek si hi a ci om pong mawk ahi ve. Peter Zu te pawl, Paulu te pawl bel i phangphang ahih cianga amau thah thuak in ah upna hanga si e maw. In Johan leuleu pen ki-it un ci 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 mawk ahih cianga Johan lungdamna thubua zong ki-itna thu gen ei. Johan laikhak khat nih thum itna thu bekbek gen ei. Mangmuhna a zong itna thu bekbek gen ahih manin ah amah pen itna bulphuh sawltakpipa ci-in ah a khansau kum 100 bang nungta diam cih nophuai khat hi. In aman hih takah pawlpi khat sunga thu um mite a laikhakna ci ni in ah a diakin ah a lawm it Gaius a cihpa laikhakna hi in ah amah le amah a khangham pen a kigen maw. In ah Johan pen a khangham mahmah ta suak ve. A khangham bel keimah Johan in lungsim takpi tawh ka hong it ka lawm Gaius tungah lai ka hong khak hi ci-in ah a genna hi a. Ka lawm it Gaius aw, nang na cidamin na vai khempeuh zong na ma pai ding hi ci-in ka lamen hi. Kha thu tawh kisai lamsangah zong bangmah lungkhamna om lo ding ci-in ah, ci-in ka thei hi ci. Hih Lai Siangtho mun pen a thu in ah, hih danin ah telkheh kei a gen ding nam taktak zong bel ahi khol lo. Ei nisim i kimuhna, khualzinte bang ahih leh, lampai na nuam vo, khualzin na nuam vo, cidamin na tung vo, zan i kikhen ding takte mangpha na man vo, ei cih mana mangpha man tuam ding bel ahi lo hangin ah kideihsakna tawh thupha i kipaih nam in Topa thupha mah tawh ci-a damtek ni ei ci-a thu hoih la hoih i kipaih tua nam dan hi ci. In tua ahih manin ah hih takah tanglai-a lai kikhak khawng takte kiho tak ciangin ah thu hoih tawh, kam hoih tawh tua a kihopihna hi in ah, ahi zongin kamsiam pongmawk tungtham bel hi lo in ah a gente a gelhte in ah a lungsim tawng panin ah a deihsakna uh a itna tawh a gen ci-in ah zong, pulak om tak ciangin ah thupi mahmah leuleu ci ni in ah. Johan in ah a lawmpa Gaius, Johan pen khangham ta hi tawh ci ni, mi zong a it a it mahmah phadiak ahih manin ah, aman a genna ah nang na cidam in ah na vai khempeuh zong ma pai ding ci-in ah lamen ing ci. Inah tua pen bang hanga lamen ing ci ngam hiam cih leh kha thu tawh kisai lamsanga zong bangmah lungkhamna om lo ding. Dena i gen tawh zong kituak kik bilbel maw. I kha thu pen, i kha pen amah le amah om ci mai ni, i cih thei om lo inah, i kha nuamsa ding le nuamsa lo ding, i kha suakta le suakta lo ding cih pen a lunghimawh ding pen i lungsim hi zel e maw. Kha thu tawh kisai lamsanga zong bangmah lungkhamna om lo ding hi ci-in ka thei hi. Bang hanga ka thei hi ci ngam hiam cih leh Lai Siangtho sau lo deih cianga kong at nawn kei a hin, a nuai-ah bang na at hiam cih leh hih Gaius pen amah Pasian thuman thutak sungah kalsuan inah, zindo lenglado zong hanciam inah, amah a langpang bang om phial mah taleh amanah lungduai takpi cing takinah Khristian nuntakna hoihtak na lak thei ahih maninah, Johan in tua thei ahih maninah kha thu lamsangah bangmah lungkhamna om lo ding cih hong thei ka hih maninah, tua zah khat manah a dang vai dangte khempeuh ah zong cidam inah mapai ding ci-inah kong lamen ci-in a genna hi. I gen nop inah lungsim thupi mahmah inah, lungsim cidamna maw, lungsim cidamna. I lungsim cidam nading, hih Gaius bang hileh Pasian thuman thutakah na tawn ahih maninah, tua hanginah amah pen kha thu-ah a lungkham nading a om lo a na hihna le tua tungtawninah Johan inah hih Gaius cihpa pen a cidam dinginah a mapai dinga aman lungmuanna na nei ahihna gen hi. A zominah Tedim Lai Siangtho veve 77 kum cia kiciamteh pen en pak lehang. Upa in, upa in a cih takte takah pawlpi upate hi lo inah, uham maw, dena Sia Khai No kammal zat uham, khanghamte genna hi, deacon hi lo inah, upa, Johan in amah le amah a kigen nopna hi maw, kei putek khat inah, kei khangham khat hi a cihna hi. Upa in a mantakin ka it Gaius kong zasak hi. Ka it mi aw, na lungsim sukkhei a nopsak mah bangin nangmah in na khempeuh ah nopsakna le cidamna na ngah nading thu ka ngen hi, ci. Sukkhei maw, a lungsim. Tena nuntakna zong ci khat veivei, tua teng kha zong ci inah, hih sukkhei, i lungsim nam tampi lakah, a tawm pen nam li genna lakah a thuk lut penpen maw, tua i lungsim pen ci. Gaius pen a lungsim a nopsakna nei. Tua pen Johan in thei. Tua pen tua a nopsakna siksan inah nuamsa na hih manin maw, nambat khatna tua ama thu siksan. Na lungsim na sukkhei pen nuamsa cidam ahih maninah, tua tungtawninah ka thu kong ngetsak beh inah, nangmah in na khempeuh ah nopsakna le cidamna na ngah nading thu ka ngen hi, ci. Lai Siangtho a bu nih kong lah sesena pen hih takah a sukkhei lungsim hong kihel maninah hong lak kik hing. In, i gen nop, i Lai Siangtho mun tungtawninah ci leng Johan i genna i et tak cianginah, telkheh kei ding ve lo, dena ka cih daninah kam hoih kigenna, thupha kipaihna hi inah, tua zahta Johan in zong, TBC huai a tua zahta na kitelkheh ding zong na sak hasam kei phial in cin, ahi zongin kam hoih a zatna maw, tua tungtawninah i lungsim a thupit zia hong kilang ahih maninah, a lungdam nuntakna i neih nadinginah i lungsim a cidam ding kisam inah, i lungsim a nopsak ding kisam hi cih tua gen nuam hi hang. Kha thute kisam lo ci lo inah, tuni kha thu gen lo ahih maninah, i a kinusia kha thei den zel lungsim lam pan a gen nuam hi hang. Tua ahih maninah i thukhup nading lamah ci leng kihak tuam dei tei cihna hi ve maw. Inah khawl leng zong kikhawl thei ta hi, tuni gen nop pen inah, mihing i cih pen pumpi, lungsim, kha ci-inah Lai Siangtho siksan i et takteh tua nam thum a kikhen lakah pumpi pen i muh ngiat, hih takah i lawn khak ngiat ahih maninah tua bel a kuakua i theih hi inah, kha thu zong, ei Pasian thu um mite inah kha nuntakna mah thupisakte ahih maninah tua pen a tawm a tam i kinahvawhsa hi a, a kinusia kha thei zel lungsim thupi mahmah hi lo hiam cih kigenna hi. Tua manin i thugenpi tua hi inah, a man thei ta ci ni. A lungdam nuntakna tawh kisai inah a beisa hun sungah i siate, makaite inah hong gen toh ngekngek January, February, March kha nungkal dong a kigente khempeuh pen ngai kikkik inah hih i lungsim tawh maw, lungngai kikkik lehang i nuntakna ah lungdamna ngah ding hi hang cih tua i gen beh nopna hi. I hun themkhat ken hong guto lai ning inah, a zom inah a khup nading ci ni inah, tua hileh lungsim thupi mahmah cih i gen kawm inah, ka zop top toh nop pakah lungsim pen cina thei hi. A lungdam nuntakna i gen zah khat mah inah a cina, lungsim cina nuntakna zong om thei cih gen nuam hang. I pumpi cina le kilang inah, i khua khawng sik inah, ai ci khawng lum inah, i om khawng nuam lo inah, tohkuai a cih bang khuasik nattun bang nuam mahmah ci a kipat cil lian maw, puan sungah kitun kei inah, i thu ngaihsut dan khat bang i neu lai thu bang tung hanan kei inah, nuam kei e maw. Inah a hiang ang kizom le nuam nawn lo. In tua hun tak ciang inah siavuan siamah kiang kizuan in zatui zahak kine inah, ka ci nuam kei vaw cih ding pen haksa sa khol lo ve, zong kingeksak zawsop inah ka ci nuam kei cin, meeting kah tharah pian bang ei le lem mahmah pah maw, ci nuam het kei cin, kikhawm nuam lo pian bang ei le lem pah e. In kizum lo luanah ci nuam het lo, ka khuang sik kei cinah. A hiang lungsim cina pen kiphawk kha lo thei e. Lungsim cina thei gige inah tua pen i theih gige ding, tua gen nuam hiang. Tua hi leh, tua vai gen dih leng sau lo ding ahih maninah lungsim cina thei cinah ciamteh ni. Tua hi leh lungsim cinatna bang ci theih ding? A thei khin zong, a thei thei zong om tek ninah. Khatvei a ka ci ciang lungsim cinat vai maw, thei tek lel ninah gen luat bel kul kei. In khatvei ka na ka sep kawma, kizensak pian pong leng, na ka sep kawma ka kawmpang uh ka khemeleng tawh taih khanah hong liam ahi ve, sisan inah. Na kei, na kei inah tua pen za khawng nu inah, tua cianga dampak lo. I kum tam ci zong dampak mengmeng nuam lo se i cianga. In tua le a dam nuama kithawi pian khat pen naupang teng pai inah a kimawl kei uh pen hong tai pen a khat hong pal kha sese. Na lo mahmah. Nang ci, ci leng la amau thei peuhmah lo eng taisan khin. Hong sawm hi lo inah amau a kimawl hong pal kha hi inah, kei na na mawk kaih cianga ken phawk deuh ve. Tua ciah khuasung paina laika tuang inah khat inah ama painopna lam a nawh pai lua pen tawpno khat hong pal phei kha na lua gen ni ci leh lam a hua lam pai phei khin maw. Hong sawm lai sam lo i cianga cihna hong om tuan lo. I gen lo pen i pum tungah na a na neng khat om le pen kiphawk lo peuhmah e. A hianga ka ngaihsut kik takteh nidanga hong kipal kha lo hi lo inah, nidanga mundang kipalte pen na lo, en natna na nei lo i ciak phawk kha lo hi ve, kiphuk kei, kiphupai phial mawk e maw. Inah a hianga themkhat a nam le pen hong kisukha leh kiphawk lian, i pum tung nangawn. I lungsim na leh tua pen a kilel, a kilel mahmah. Kei hong kitua cih deuh, khasia baih, heh baih, lungtom, lungham, tua. Tua ahih maninah i tua cih pian khak zenzen leh ka lungsim a natna om ei cih tua i kitheih dih gen nopna hi maw. Tena i gen masak pen lungsim cina thei hi. A nihna tua le lungsim cinatna bang ci theih ding? I heh baih leh, i lungtom leh, i khasiat baih leh, i kahneh leh, i lungsim a cina pian hi cih maw, tua i theih nang hi. Tua khit tak cianginah TCC Academic Dean hong sem ngei, tun Mingladung Zomi Tuiphum pawlpi a pastor sem Reverend Kap i ciammuih ka zak ngei khat om ahi ve. Papi khat a zi mawh nading zong den kei in, vaikuan vaitung le a mehuan phun den kei inah sa bek na hel lo a ci. A zing cianga sa mehel. Aktui khat bek na kan beh lo a ci. A zing cia a zin tua bale ci aktui tang khat na kang. Na huan zaw lo a. A tua bang ai le ci na tang khat kang, tang khat huan. Lawmpa phun thei nawn lo dei maw cih le lawmpa ang tung papi pa an en. Hih aktui a kikang pen a kihuan hi en la. Hih a kihuan pen a kikang hi zaw leh ci teitei hi ci maw. Mawhna i zon nop luat pian le zong i lungsim tawm khat a na pian ai tam maw taw ci. In mawhna khialhna bel om kawikawi ding e en leng maw. Kei bang lai bawl leng a khial mu thei mahmah, kei bawlte khial lo ci bang hi lo. A yang mi bawl pen i ciat phia mu den kena kidop kei a me na lai bawl khial cih det kei pen ei a siam tuam lai tuan lo i cianga. In khialhna bel leitungah tam lua maw, mawhna zong tam lua hi na. Ahi zongin a i muh deuh deuh le bel lai nasep khaw lai puah ding dan cih bang i khol kei leh tua pen i lungsim a na pian hi le kilawm cih tua gen nuam ang. Khat leuleu nidanga Yangon ah hih dana ei mi tam ziahzuah lo maw. Mi tawm khat bek khawng om inah tua i cia khualzin cia baih lo zin tunna ti khukhan hotel a kitung zo lo inah. Yangon tung zote pen a haute, kum nasem a liante cih khawng pian bek om aih cianga zin tunna pen a mi la tawm mawk aih cianga zin la hau thei inah kisuang pipi a kitung ahi ve. In haksa mahmah ci ni. In ni khat ni nihte phadawm lai maw. Kha khat bang cia baih lo. Tua veve a zin tung veve a tung masate bang na kinteksak zaw lai inah a nungtunte bang pen i thuangthuang kei ci maw, zin veve nangawn pen e. Inah ko inntekte na kithei zaw deuh cih dan pian phial mawk. Tua dan khat ah a baih loh hun lai khat ah ei mi khat kiang mah suak ve, zin tungin a kha khat khawng sawt iu eu ahih cianga a ciah ding ciang mah zong bel kisuang veve te i tam thei lo. Lungdam koh thungetna khat neisak in ah, Topa Pasian aw, kei bang lellel, kei bangmah lo khamtung palang paisuk khat, hiah ka inntekte in ah kha khat tangcim, kha khat vilvel, zin hong do, an hong vak uh pen kei hang hi peuhmah kei, nang hong it hong zahtak man ahih manin ah ka kisuang peuhmah kei, ci miu beu ci mawk ahi ve. Kei hong pia hi kei, kei bang lel tak maw. In nang hi amau zin do pen. Tua kei neng khat zong kisuang keng ci-in ah thu ngen ciahciah ci. Inntekte amen a cih kul ve maw. In, i lungdam le a nak Topa Pasian hi a, hong luanna a zawi, a zawl, a zawi, a tuizawlte maw, a kipan hong luannate zong i phawk theih, i theihsiam veve ding, lungdam i koh veve ding, tua kisam. Tua zah a langlek a, langlek ci mawk dia, Pasian tung a lungdam lua bel hi in ah, ahi zongin ah a Pasian zong tua dan lungdam koh lungdam ding hiam cih nop phial mawk a me maw. Tua manin ah, tua dan a i langleksak luat le zong ei lei kian le hang themkhat bang a na pian hi tam maw, tua i lungsim cina pian ahi tam. Lungsim ma lo ci lo hi maw, lungsim cina ci hi. In, ahi tam ci a gen nuam hi hang. A lungdam nuntakna i gen tak ciangin ah joy, joyful zong hi ding a maw, be joyful, lungdam, joyful in the Lord maw, tua Topa sungah lungdamna hi in ah, a khat a kizom hamtang ding ah be thankful maw, be thankful to the Lord and others. Topa tungah lungdam, Topa le midangte tungah i lungdam ding. Thankful zong i mangngilh loh ding maw, tua joyful bek a, a joy bek, ei lungdam, ei nopsak bek en lo ding in ah, hong lungdamsak, hong nuamsasakte a Pasian hi ta leh, a Pasian zat mite zong i phawk suak ding. To be joyful le to be thankful, tua pen i phawk, i tonkhopsak theih ding. Tua pen lungsim cidam vai in ah lungdam taktakna lam maw ci a gen nuam hi hang. Tua lo, laibu tuamtuam om in cin, lungsim cinatna bangci theih ding cihte i tak a gen man nawn kei ni in ah, gen man nawn kei ni cih kawmin a gentehna khat gen le hang. Zingsang bang gentehna, zingsang tho ding in ah, a hang om lopi a, na nasep that ah, tawlpian dekdak, lawmte khawng tawh kimu nuam lo, mi khawng tawh kimu nuam mel lo dan ki-om thei e. Tua pen khat vei, nih vei cih khawng bel phamawh kei ci. Hong kizom pian ding a tam vei pian le bel, tua na lungsim cina nuam pian, khuasik pian ta maw. A uang nai lo, i pumpi khuasik cia kithawi pian dan ahih manin ah tuate zong ki-en pha in cih dan na om. Tua na tuate bel tampi tak a pualam a laibu tampi tak om in cin, i gen nop in ah lungsim cina thei a, cinatna theih nading, i lungsim na maw na lo cih i ki-etna zong tampi tak om ahih manin ah, a nungnung pen ah lungsim bangci damsak ding tua leh, i lungsim cina ahih leh i theih khitte bangci damsak ding hiam cih leh gen samsam le hang. Gaius, den a ka gen mah bangin ah, Johan laikhakpa in ah, amah a lungsim nuamsa, sukhei nuamsa ahih manin ah, a dangte khempeuh cidam a ma pai ding cih pen Johan in a gen ngam ahi ve. Tua pen a gen ngamna in bang hang hiam cih leh a nuai a simsuak le hang, Gaius pen Pasian thuman thutak tawh kituak a nungta kalsuan ahihna kimu thei ahih manin ah, tuni in ah i lungsim a tawm a tam cinat kha thei tek ding ahih manin ah, i lungsim cidam nading, siangtho takin i lungdam theih nadingin ah, i lungsim a cidam nadingin ah thuman thutak ah i kalsuan ding kisam hi cih a tomin gen nuam hi hang. Late dawng 119, tang 11na ah, nang tungah kong khialh loh nadingin ka lungsim sungah nangma kammal ka khol hi ci maw. Lungsim, i kha cidam nadingin ah i lungsim ah Pasian kammal dimsak ding ci. Tua hangin ah i siate lungdamna thu hong gen, i siate thugen teng khempeuh ngai kik in ah, limtakin ah lungngai kik le hang i lungdam ding hi cih gen nuam hi hang. Paunak a lian 4 a neu 23na ah, na lungsim ngaihsutnate pen nuntakna nak ahih manin na neihsa a manpha pen bangin ah kem in ci. Kem cinten ding, zaulensak lo ding. Van manpha a nei hi mawk veng e ci-a lungdam a i hum tinten ding kisam hi. I nuntakna Pasian hong piak hi, a manpha mahmah ahih manin ah i mawk zat loh ding. A kizom in ah leitung cih pen vantung gam hi nai lo ahih manin ah, thanemna le noplohna, haksatna a namkim om ahih manin ah, ei deih banga piang lo ding, i tuahkhak hun om lo ding ci-in ah lungsim lam panin ah i kigalgin kholh kul ding a, a nunung pen ah a hoih lamah i pumpi i nuntakna kizat theih nadingin ah i kipiakkhiat ding, itna i khahkhiat ding. Psychologist, lungsim thuthuk theite in ah, Pasian thu tawh a kop nai lo lungsim thuthuk theite in a genna ah, nuntakna lawhcingte i cihte pen a nuntakna, a pilna, a hun a vaite ama ading banah a tawm penpen a gei-a khat ading bek a zangte hi ci maw. Ama ading bek a nitum lawmlawmte pen lungdam thei taktak lo dan ahi ve. Tua ahih manin midang ading i nuntak zawhna khat le khat kikim lo ding i sam hang, ei hih theih zah tek a a dangte adinga ngaihsun a i nuntak kalsuan ding, tua pen i lungsim cidamna ding hi cih tua gen nuam hang. Tua ahih manin tuni a lungdam nuntakna thubulphuh ah tua pen a kipsak nuam lua i a, lungsim thupi peuhmah hi. I lungsim cidamsak ni, i lungsim a nuamsate hi ni, tua hileh i lungdam ding hi cih, kei lam pan tomno khat maw, tomno khat a kihanthawn hi ni. Mimal kim Topa in ah thupha hong pia ta hen. Amen.